Уҫӑ сывлӑш, таса шыв, пулӑх ҫӗр. Ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗ иксӗлми, анчах перекетлӗ пулсан ҫеҫ. Кун пирки Шупашкарти 204-мӗш ача садне ҫӳрекенсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне аса илтерчӗҫ. Пӑр ирӗлнӗ май пӑс кӑларать, вӑл резина шара та хӑпартма пултарать. Ҫут ҫанталӑк вӑйӗ ку. Энерги пӑр татӑкӗнче ҫеҫ мар, пирӗн организмра та пур. Физиксем тахҫанах ҫирӗплетнӗ тӗлӗнтермӗшсене ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те куҫ илми сӑнать. Кун пек информацисене эпир шкултанах вӗреннӗ-ха ӗнтӗ. Хамӑрӑн тӑна ҫирӗплетмешкӗн интереслӗ пулчӗ. Квест, курав, мастер-класс, ӑмӑрту, ашшӗ-амӑшне явӑҫтарса тӗрлӗ мероприяти ирттересси 204-мӗш ача садӗнче йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Шыва, ҫутта перекетлемеллине мӗншӗн пӗчӗккисене ҫеҫ, аслисене те аса илтерес. Экологи саккунӗсене кунта вӗрентеҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ те. Ача садӗнчи ҫутӑ ламписене пурне те светодиодлипе улӑштарнӑ. Коридорсенче вара вӗсем ҫын хускалнипе ҫутӑлаҫҫӗ. Пӗр енчен ачасем тӗттӗмрен хӑрамаҫҫӗ, тепре укҫа перекетленет. Унпа вара пӗлӗве ӳстерме теттесем туянма та е паянхи пек уявсем ирттерме те май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Филатова, Расиль Мухаметов.